Ҟәланырхәа ақыҭа иааӡаз аполиграфист, ауаажәларратә усзуҩ Роман Џьгрыц-иԥа Аргәын 23 шықәса ракәын ихыҵуаз аҳәынҭқарратә полиграфиатә усбарҭа акьыԥхь аҩны ашҟа раԥхьатәи шьаҿақәа аныҟаиҵоз. Иара Украинатәи аполиграфиатә институт далганы данаа, Аҟәатәи атипографиаҿы анџьныр-технологс аусура далагоит. Анаҩс атипографиа анџьныр хадас дыҟан 1993 шықәсанӡа. 2002 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа аҳәынҭқарратә полиграфиатә усбарҭа акьыԥхь аҩны адиректор хадас аус иуеит. Иара иазгәеиҭеит аколлективи иареи пату еиқәҵарала абар акыр шықәса аус шеицыруа. Акьыԥхь аҩны ари аҩбатәи сыҩноуп ҳәа дахәаԥшуеит Роман Џьгрыц-иԥа. Сыԥсҭазаара абжеиҳарак ароуп иахьсхазгаз сара. Асабша мҽыша абра аусура смааикәа иҟамлаӡацт ахаан, џьара сычмазаҩны шьҭамхуаз. Ари еиԥш аколлектив маҷуп. Убасҟак пату еиқәҵаны, убасҟак еидгыланы аус еицыруеит. 28-ҩык еидызкыло аколлектив иалоу зегьы ирҳәон аусеицураҿы иара иҩыза аиҳабы џьаргьы дыҟам ҳәа. Иазгәарҭон есымша ргәалаҟазаара бзианы аусурахь шаауа, избанзар дара ражәақәа рыла русуратә мшы зырлашо реиҳабы есымша рыцхраара дазыхиоуп. Акьыԥхьырҭаҿы лассы-лассы ашәҟәқәа ҭзыжьуа авторцәа иазгәарҭеит ззанааҭ ибзиаӡаны издыруа аиубилиар изызнеиуа аус мап шацәимкуа. Абра атипографиа деиҳабыижьҭеи краҵуеит, 56 шықәса рҿынӡа ари акраҵанакуеит. Аусушьа идыруеит ауп, инапаҵаҟа иҟоу ауаа рызнеишьа идыруеит ауп. Абзиара иқәзааит, шәышықәса еиҳаны иниҵааит. Абри ашәҟәы иаҵанакуа дырны, иахьа уажәраанӡагьы абри атипографиа ирацәаны ауадаҩрақәа шамоугьы инеимыжьит. Избан акәзар, икаижьыр, иара ишьҭахь игылоу ус еиԥш ирацәаны апатриотцәа, Анцәа иҳаиҭалааит, аха азанааҭ азҟазацәа зламаҷыз ала икамыжькәа иахьа уажәраанӡагьы абра атипографиа аҟны ҳааицыԥхьаӡа, ҳгәы зҳауеит. 70 шықәса зхыҵыз аиубилиар иахьазы игәҭакқәа рыбжеиҳарак наӡахьеит, акызаҵәык акьыԥхьырҭа аҩны ахыбра аиҭашьақәыргылара аҭахны иҟоуп. Убригьы иаарласны иалыршахап ҳәа дгәыӷуеит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Беслан Чхьынџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра.